Niki kula nggih monggo. Aku tak sira. Monggo Bu. Nanti sekedake. Monggo anu Ibu napa Bapak ingkang badhe tanglet Mbah Iki Kyai. boleh lari-lari nggih? Snes. Nun sewu Ibu, saking pundi Ibu? Dari mana Ibu? Asli dari mana Ibu? Saking Purworejo Pak Yai. Oh, Purworejo. Nggih. Oh niku anak si niku nggih, anak buahe sapa keraton niku? Keraton apa? Hah? Purworejo. Iya yang kemarin Oh, rame. Ada keraton baru di situ. Si rajane kan iya yang waktu rame-rame. Kan di Purworejo kan itu ya. Ratu Sejagat. Ratu Sejagat. Oh, jenengan itu Iya, punggawane. Nggih, catet Oh, nggih. Tak kira permaisuri iki ta. Benes Pak Yai. Oh, nggih. Alhamdulillah sehat ya, Bu? Alhamdulillah. Sami-sami pengen nyantri ten jane Mbah Yai. Nggih. Kula kalian Bu Wiji niki danten para kadang niki pengen nyantri ten gene Mbah Yai. Nggih. Jelase banyak hidup ini permasalahan-permasalahan dengan permasalahan-permasalahannya ini sekarang ini terasa berat banget di saat-saat usia kita memasuki, ada yang memasuki kepala 4, kepala 5, ini kok bukannya tanggung jawab kita semakin enteng malah semakin berat gitu loh Mbak Yai. Maka dari itu sisa umur kita ini kan kita belum tahu, yang terasa bahwasanya kehidupan ini kok semakin berat kita tuntutannya. Kita kalau semakin memburu dunia saja kok kita nggak nyampe-nyampe, kesel. Terus sementara kita bingung bagaimana cara kita pasrah kepada Allah, mendekat kepada Allah. Terus jalannya bagaimana ya? Istilahnya kita ngajinya itu belum dari kecil belum istilahnya belum katam banget gitu loh untuk ngaji. Nah, Ini apa kalau hidup ini semakin tambah umur kok rasanya semakin berat ya? Nggih. Terus sampean datang ke sini mau nyantri. Apa kalau nyantri terus jadi santri itu bisa meringankan beban hidup sampean? Bukan tambah berat. Ya bahwasanya saya berpikir kalau saya ibarat botol yang kosong, saya harus cari perigi atau sumur yang mampu untuk mengisi kekosongan jiwa saya atau botol yang saya miliki kosong ini Mbak Yai. Tapi beban yang ada aja udah berat kan, berarti isinya udah penuh kepenuhan gitu. Nah, ini ku caranya pripun mengurangi beban ini. Iya, tadi kan karena merasakan beban hidup kok semakin tua, semakin tambah umur berat, terus datang pengen nyantri. Ya kan, apa kalau nyantri jadi santri itu beban hidup jadi ringan. Bahkan nyantri itu kan nyantri ngojah ngaji ya kan. Tapi kan setidaknya pikiran jadi adem. Gitu. Gini loh, nyantri itu kan kata kerja ya, nyantri gitu ya. Nah, orang yang nyantri disebut santri. Ya. Santri itu sebetulnya bahasa apa sih? Bahasa Arab. Enggak ada di kamus bahasa Arab, cari santri itu. Nyantri. Bahasa India? Enggak ada. Bahasa apa? Bahasa Jawa? Enggak ada bahasa Jawa ya. Enggak, santri beda. Santri itu bahasa wayang santri itu. Santri itu ya saya tahu sama
Yai saya. Sejarah santri. Santri itu ada cuma di Indonesia. Di Arab sama yang ada tilmid, murid. Laki-laki namanya tilmid, kalau perempuan tilmizatun. Gurunya namanya ustadz kalau laki-laki, kalau perempuan ustazatun. Santri itu ada hanya di Jawa. Itu menurut keterangan dari yai saya, almarhum cerita sama saya. Santri itu merumusan rumus yang dulu dirumuskan oleh Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pengasuh pondok pesantren Tegiran Jombang, dan itu menjelang dibentuknya Nahdlatul Ulama. Jadi itu rumusan. Jadi santri itu terdiri dari 5 huruf. Sebelum nyantri kan harus tahu santri, ya kan? Sama akan jadi santri kalau sama mau nyantri. Harus siap jadi santri kalau nyantri. Kalau nggak siap jadi santri jangan nyantri. Benar. Nanti tambah jadi beban hidup itu untuk meringankan beban hidup yang semakin berat. Betul ya? Nah, ini sebetulnya yang harus diluruskan. Jadi nama itu ya. Jadi santri itu 5 huruf. Kalau jadi santri itu harus punya sikap 5 ini. Sikapnya 4 sebetulnya. Sikapnya 4 sikap. Santri itu sin, nun, ya, ta, ro, ya. Ya. Sinnya salikun ila thoriqil akhirah. Salikun itu wong kang ngambah loh. Ngambah itu menapakkan kaki. Ya. Ila thoriqil akhirah, menuju jalan akhirat. Jadi santri itu orang yang menapakkan kaki menuju jalan akhirat. Jadi nanti kalau sampai sudah nyantri jadi santri, nggak boleh lagi berpikir bahwa tujuan hidup itu dunia. Tujuan hidup akhirat. Lalu fokus akhirat. Cintai akhirat sepenuhnya. Cintai dunia seperlunya. Sehingga sikap santri itu yang pertama, gunakan dunia sebatas keperluan, selebihnya untuk bekal menuju perjalanan akhirat. Dan ini dicontohkan oleh Rasulullah. Rasulullah itu dalam hidupnya, ini kalau sama tak tanya ya, hidup ini sampai pilih kaya apa pilih miskin? Ya kaya. Pilih kaya kan? Ya. Buktinya mana? Lah ya itu. Loh. Sampai sekarang ngejar-ngejar yang namanya harta, benda kok sangat berat sekali. Rasulullah itu hidup pilih kaya. Jadi saya nggak suka kalau Rasulullah itu miskin. Rasulullah itu kaya raya, konglomerat, sukses. Loh, sehingga beliau gigih dalam berjuang untuk kaya itu. Dari kecil itu udah berusaha membalak kambing, mau apa, bekerja untuk merah susu, rajin kerja. Rasulullah ikut pamannya, membantu pamannya, terus bekerja di sebuah perusahaan marketing milik Siti Khadijah. Siti Khadijah itu janda kaya itu. Siti Khadijah itu janda kaya. Di Arab sana kekayaannya luar biasa. 2/3 kekayaan itu milik Siti Khadijah. Nah, Rasulullah bekerja di situ dan akhirnya jadi suaminya Siti Khadijah. Rasulullah kaya apa miskin tuh? Konglomerat, pengusaha sukses, bahkan sampai jadi pemimpin dunia dan akhirat. Kenapa? Dunianya sukses. Sugih Rasulullah. Lah sampean pengen sugih gak wani kawin karo rondo, ya luwe prawan. Loh. Wong nganti nek sampean pengen sugih. Aku ya pengen jare itu durung itu rondo sing sugih.
rondo ruwet-ruwet kabeh. Kayak rondo ning sugih durung ketemu aku. Rondo Rondo ruwet kabeh. Jadi malah tambah ruwet ya. Tambah ruwet aku. Tambah ruwet jadi. Jadi Rasulullah itu pilih kaya. Belum kekayaannya luar biasa. Gitu. Tapi tetap sederhana. Nah, jadi Rasulullah itu hidup pilih kaya dia. Sehingga dengan kekayaannya Rasulullah bisa berbuat banyak untuk kepentingan orang banyak. Yang dipakai seperlunya Rasulullah itu. Bahkan banyakkan puasanya kok. Hari kelahiran poso, Kamis poso. Bener, secukupnya dia. Padahal kaya raya, padahal Rasulullah itu kalau mau macem-macem, itu Jawa tuh karena apa-apaan ya Rasulullah. Tapi enggak secukupnya. Coba. Selebihnya untuk akhirat. Makanya saya sering bikin istilah gini. Rasulullah itu hidupnya, kalau kita mau lihat Rasulullah, hidup itu harus pilih kaya, tapi seneng miskin. Pilih kaya, tapi seneng miskin. Rasulullah kaya raya, tapi pilih miskin. Jabarannya pripun? Nah, buktinya gini. Jadi Rasulullah itu mau tidur, masih ada uang 2 dirham, nggak bisa tidur. Bagaimana pertanggungjawaban saya dengan uang 2 dirham yang tersimpan malam ini kalau besok saya meninggal? Ini dihisap ini. Akhirnya dia suruh sahabatnya namanya Bilal bin Rabah, cari orang kamu, sedekahkan ini. Begitu disedekahkan, habis ya Rasulullah baru enak tidur Rasulullah. Dan doanya yang terkesan itu Rasulullah, doanya Allahumma hyini miskinan wa amitni miskinan wa alhiqni bi jumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, kumpulkan aku di dalam rombongan orang-orang yang miskin. Dan itu dibuktikan Rasulullah, bukan sekedar pernyataan. Buktinya Rasulullah meninggal tidak meninggalkan harta, tapi yang diwariskan Rasulullah ilmu. Nah, itu kita sering baca ya dari kitab Masa Ikut Dunia dan Kaya, kan nyatanya saya belum bisa begitu, nggak boleh juga, cuman ini ngomong cerita toh ini cuman pengetahuan. Berarti saya belum merasakan ini. Berarti saya harus bergembira bahwasanya mendengar kabar nanti Rasulullah akan Kumpul bersama orang miskin kita gitu ya, Mbak. Nah, cuman yang Kumpul jadi dengan masalah orang kan, miskin gitu. jadi Orang miskin yang bagaimana gitu, Mbak. Dalam benak kita sering dengar cerita saya kan seperti itu dalam pikiran jenengan. Tapi kan saya belum merasakan itu. Nah, sama nek donga pengen miskin apa pengen sugih? Sugih, Mbak. Kok dongane berantem karo Rasulullah. Gimana mau kumpul? Rasulullah nggak doanya, ya Allah hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, kumpulkan aku di dalam golongan orang-orang yang miskin. Sementara sampean, ya Allah berilah aku rezeki yang banyak, berikan aku kekayaan. Iki kira-kira dongane sampean tukaran nomor. Dongane ngerti. Berarti kaya dan miskin itu sudah menjadi kodrat jatah gitu. Jadi sikaplah. Sebetulnya semua orang punya potensi untuk kaya kalau mau. Semua orang punya potensi untuk kaya. Kalau mau, ya kan. Cuma kaya yang bagaimana? Makanya Rasulullah walaupun dia seneng doanya seperti itu, beliau juga ngajarkan umatnya nek iso ojo melarat. Nah, Rasulullah itu cinta sama umatnya. Gak apa-apa aku gak sugih. Yang penting umatku sugih. Tapi sugih yang bagaimana ini kan yang jadi masalah. Jadi Rasulullah tuh ngajarkan doa gini. Cuman kalau bisa baca tuh sambil sujud bacanya. Stop. Jadi walillahil asmaul husna fatuhu biha. Allah tuh mempunyai asmaul husna. Berdoalah kamu dengan menggunakan asmaul husna. Cuman pengen sugih kan? Nggih. Nah, pengen sugih ya. Bacaannya nopo? Sugih itu di Asmaul Husna Al-Ghani. Coba cari di Asmaul Husna 99 itu ada Al-Ghani. Itu Rasulullah ngajarkan doa itu. Allahumma
ya Allah, ya Goni, ya Mugni, Agnini, Ginal, la akhofu ba'dau fakro. Wahdini fa ini dulu, wa alimni fa ini jahil. Allahumma ya Allah, ya Goni, wahidat yang maha kaya, ya Mugni, yang maha mengkayakan hambanya, Agnini, kayakanlah daku, Ginan dengan kekayaan, la akhofu ba'dau fakro, sehingga sesudah aku kaya nggak takut lagi jadi miskin. Kaya yang selama-lamanya nggak takut lagi jadi miskin. Nah terus wahdini fa ini dulu, berikan hidayah saya ya Allah, bimbinglah saya, karena kalau nggak engkau bimbing aku kalaupun jadi orang kaya yang tersesat. Wa alimni, ajari aku ya Allah, karena kalau engkau nggak ajari aku, karena Pak ini jahil, sungguhnya aku ini bodoh. Itu Rasulullah saking sayangi sama umat, dia sendiri doanya minta kumpul orang miskin, tapi untuk umatnya diajarin doa supaya jadi orang kaya. Tapi kaya yang selama-lamanya nggak takut miskin. Saya tanya sekarang, zaman pengen sugih temenan? Loh, zaman pengen sugih nggak ngerti sugih, percuma zaman langsak mana? Lah ya, saya itu menurut sampean sugih itu gimana? Kaya itu banyak uang, Ya, harta bendanya banyak, Ah. terus temen juga banyak. iya. Oke, berarti Banyak. kaya itu kalau uang banyak, ya kan? Iya. Rumah bagus, mobil mewah, ya kan? Loh kalau kita kaya banyak duit, teman banyak wajar. Banyak teman di meja makan. Kalau kita banyak uang, banyak teman di meja makan. Tapi kalau nggak punya uang, nah berarti aslinya sampean nggak sugih. Uang pasangan banyak, mobil mewah, rumah bagus, sampean nggak sugih aslinya. Mergo sampean sugih diukurannya mergo duit. Sehingga kalau sampean nggak punya uang, miskin lagi. Harusnya bagaimana? Loh, ini gambaran dulu. Sampean aslinya gak sugih asline. Sampean dianggap sugih ku mergo duwe akeh. Jadi engko nek duwe wis gak akeh, melarat. Asli ya deh. Loh, ini fakta loh. Ini fakta. Makanya Nabi nek arep sugih ya, tapi nggak takut lagi jadi miskin. Dia sugih mergo duit. Makanya banyak orang takut duitnya kurang. Begitu tadinya duitnya banyak, tahu-tahu bangkrut, ya, stres. Wah, melarat dong. Tadinya jadi pejabat, uang banyak. Begitu pensiun, waduh melarat lagi. Benar nggak? Kayanya karena uang, bukan dianya kaya. Nabi mintanya umatnya ini kaya selama-lamanya, nggak takut lagi jadi miskin. Nah, orang disebut kaya itu apabila dalam hidupnya merasa cukup. Duitnya sampean banyak, tapi kalau kurang terus selamanya nggak pernah kaya sampean. Makanya cukup sederhana, ya kan? Cukup sederhana. Orang ngarah cukup, nek rumangsa kurang. Tapi orang ngarah kekurangan nek rumangsa cukup. Qanaah namanya. Nikmati apa yang ada yang telah diberikan oleh Allah. Apa yang kita dapati hari ini, inilah yang terbaik menurut Allah untuk saya. Jadi nikmati hidup dengan rasa. Simple nikmati hidup itu, cukup ngopi, rokokan. Oh, berpikir dua kapal akeh bareng nggak perlu. Tambah gale macam menurut kabeh pusing. Belum kok nek ono karyawane kasbon. Kasbon terus ngene ya, bayare kapan? Wah, mumet wae. Cukup ngorok. Ngopi, rokokan. Simpel Islam itu. Serahkan segala urusan sama Allah. Apa yang dimaksud dengan harta kekayaan terus sama rezeki, Mbak? Rezeki itu. Nggih.
rezeki itu tidak selalu berupa materi. Tapi kalau kekayaan kan identik dengan materi. Endi? Nih, sampean napasnya lancar pun? Lancar. Nah, lancar kan? Lancar. Materi bukan? Bukan. Adanya di mana? Adanya di Rasa. rasa. Betul enggak? Nggih. Lah iya. Rezeki enggak itu? Rezeki. Lah iya. Napasmu tak ndek ya? Oh, bojomu tak tinggali 50 juta. Ya mau. Pateni. Lah pateni enggak? Nggih. Ternyata ini lebih dari sekitar kekayaan yang berupa materi. Ini kan rezeki. Zaman sehat saya kira. Sehat. Loh, seger waras. Seger. Mahal. Itu rezeki. Kalau sampai hidup ini seger waras, duit teko relatif banyak atau sedikit itu jatah. Tapi nek sampean seger waras, sehat, walafiat, duit teko. Tapi nek sampean nggak seger waras, nggak sehat, duit muntek. Iya, Bapak. Habis uang. Oleh duit nggak tuku pil, oleh duit nggak tuku obat. Ya, rumah sakit kena lah terima kudu nang Singapura. Nang Singapura larang nek aku mobil sing ana doleh mobil ge nang Singapura. Mobil entek gak cukup omah sing kono dol ki mau. Akhirnya duit entek modal juga. Jadi seger waras rezeki, Mas. Rezeki. Jadi rezeki itu lebih hebat daripada kekayaan apa kekayaan yang lebih hebat daripada rezeki? Rezeki. Karena rezeki itu dari Ar-Razzaq. Ar-Razzaq itu Allah. Oke, Bro. Iya. Mantap, Bro. Ngopi, Bro. Nikmati hidup dengan rasa. Iya kan? Di Cukup dengan ngorok. Ngorok itu nikmat. Ngopi, selama ini rokokan, ya. kita salah mengartikan bahwasanya rezeki yang kita cari itu berupa materi. Iya. Duit. Kalau terkadang ya Allah, saya mohon maaf pada diri saya sendiri, kadang-kadang kalau pas lagi seret rezeki ya Allah, kok sudah keringet segede jagung ini kerja kok nggak dapat duit ini, gimana rezeki saya kok seret. Nah itu terus saya menyalahkan. Nah, itu. Menyalahkan itu Mbak. Itu yang dilema. Hidup zaman dilema terus. Oleo kurang. Coba nanya nih. Aku gak nyambut gawe, gak usah apa-apa, nunggu. Ngopi, rokok. Ya urip, enak. Aku nek pengen duit 50 juta, malam ini bisa dapat saya. Saya kan enggak mau. 50 juta malam ini saya bisa dapatkan. Motoku loro ini tak dol telesan, nggak usah di PP, nggak usah dijemur, banyak yang mau beli. Belum moto kiai yuk, bendino moto Quran, moto kiai. 50 juta cepet ya, didol telesan, nggak usah di PP sih, nggak usah dijemur, basah aja jual aku. Mek cuman diukur dengan kekayaan. Aku gak rezeki. Asik ya? Oh, ngopi loh. Nikmati hidup tuh simple. Ngorok, ngopi, rokokan. Goblok sih mengharamkan rokok itu. Dia nggak bisa merasakan nikmatnya hidup. Karena dia hidup pakai otak, pakai akal, pakai pikiran. Ini cetek otak kita itu. Hidup jangan diotak-otakin, jangan dalil. Rasakan hidup. Mbah-mbah kita ratusan tahun mulai ngerokok wintingan gede-gede mergo enak mak cuk gitu. Rokokan. Nikmati kopi ngorok kita. Viral ini. Sorry yang mengharamkan rokok ya. Silakan kamu yang mengharamkan rokok. Aku wajib. Untuk apa? Menikmati hidup. Simpel nikmati hidup. Enggak usah ruwet. Hidup diakal-akalin akhirnya nanti. Kalau pakai akal, pakai pikiran, terlalu terbatas. Pakai rasa itu sir ini langsung ke sana. Kalau insan siri, wa ana siruhi. Manusia itu sirku dan aku sirnya dia. Ini makanya kopi.
ketika orang perlu inspirasi ya, kopi, cari inspirasi, kopi. Rokok, roh yang kokoh. Hidup ini rohaninya yang kokoh. Gak ada rohani, gak akan ada apa-apa. Itulah tauhid. Saya bisa buktikan Allah dekat dan Allah itu nyata. Allah itu az-zahiru wal batinu. Jadi untuk mendapatkan inspirasi itu orang bermacam-macam gimana? Hah? Ada yang ngerokok, ngopi, Oh, iya. ada yang menyendiri di Inspirasi itu unsur atas rohani ya? gunung gitu. Betul nggak? Inspirasi yang unsur rohani ya? Rohani yang perlu fokus. Zaman kok kene pikirannya ruwet. Nah, ruwet lah ngering ngopi dah rokokan. Melayang. Gitu.